Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin sidang jamaah tarwih yang berbahagia, alhamdulillah wa syukurillah, puji dan syukur senantiasa kita panjatkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena, alhamdulillah, Allah masih berkenan kita bisa sampai ke malam 24 bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan, insya Allah, Puang Allah Ta'ala nawerekki adisi-disingeng, apanginringeng, nato engka palettu'i malam sampai malam yang terakhir. Dan itu tidak gampang, bapak-bapak, ibu-ibu. Kenapa tidak gampang? Nasaba memang dibagi tellui. Wenni 1 lettu 10, baba engka manengngi, hadirin yang berbahagia. Engka manengngi pemaingnge. Babak yang kedua, 10 sampai 20, hadirin yang berbahagia, semifinal. Nah, ini adalah babak final. De'na iya manenna umma sellengnge wedding macciriwi, iyarega wedding makkasiwiang ri lalenna. Akan tetapi, kita adalah termasuk hamba-hamba pilihan di sekian banyak umat manusia di muka bumi ini. Hadirin yang berbahagia. Jadi, mudah-mudahan Allah berkenan memberikan kesehatan, memberikan iman, memberikan ketakwaan kepada kita, memberikan kesabaran kepada kita, sehingga kita bisa sampai pada malam-malam yang terakhir. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim tak lupa kita peruntukkan atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk hamba Allah, kita termasuk umatnya yang akan mendapat syafaat nanti di hari kemudian, di mana tidak ada syafaat kecuali syafaat datangnya dari Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang berbahagia, malam ini saya diberikan amanah oleh panitia untuk menyampaikan siparengerangi ri tujunna faedah ataukah keutamaan orang-orang yang menuntut ilmu. Hadirin yang berbahagia, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Apa adaga naseng Puang Allah Ta'ala tau ke paddissengengnge nennia tau de' gaga paddissengenna? Apakah sama orang-orang yang mempunyai ilmu dan orang yang tidak berilmu? Jawabannya tentu tidak. Jokkana bawang sisala narekko tau engka paddissengenna ko jokkai. Mabberekkada bawang sisala werekkadana to punnai paddissengeng nennia de' gaga paddissengenna. Massompaja bawang narekko de' gaga paddissengenna, tidak mempunyai ilmu tentang ibadah salat, maka sisala sompajanna to ke paddissengengnge nennia de' gaga paddissengenna. Hadirin yang berbahagia, itulah sebabnya narekko sitettongangngi te dua di lalenna masigi'e, ada satu orang yang tidak punya ilmu, dia salat sunat dua rakaat, dan ada hamba Allah yang berilmu, dia tidur. Kira-kira kega napile iblisi? Tentu yang dipilih iblis, digoda oleh iblis adalah orang yang salat dua rakaat, beribadah dua rakaat tanpa ilmu. Kenapa dia yang berbahagia? De' nagodai tau matinroe, na karena metaui. Karena apa? Karena orang yang tidur itu adalah orang yang menguasai ilmu, terutama ilmu agama. Nah, iyana nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin yang berbahagia, "Talabul ilma faridatan ala kulli muslimin." Jadi tatuntui paddissengengnge, nasaba ero paddissengengnge waji rituntu idi yamanenna umma sellengnge. Aja napakkalonto-lontoki tauwe. Ini yang tereng kemarin, ini yang berbahagia. Engka diaseng Puang Nene, iya waseng toi macoa riasengnge Puang Nene, ternyata malolo. Hadirin yang berbahagia, siapa-siapa yang dijaring, siapa-siapa yang ditarik masuk ke pahamnya itu, alirannya itu, tentu orang-orang yang tidak tahu sama sekali terkait masalah aga yero, aga melo napegau. Karena diiming-iming oleh sesuatu, mau instan, mau kaya, tidak mau kerja, melo anre cia eco, akhirnya dia masuk ke situ, hadirin yang berbahagia. Iyanaro bawang narekko engka godaki makkeda, "Alame, ugandakangi duimu, sekoe muajae." Madongo-dongo, iya nabawa secara pribadi yang berbahagia, kalau saya bisa menggandakan uang, buat apa saya kasih setoran? Lebih baik saya yang gandakan banyak, sehingga saya bisa menggunakan uang itu beli mobil, beli apa, perbanyak istri, membeli, membangun saham dan lain sebagainya. Buat apa? Nah, karena tidak adanya ilmu, hadirin yang berbahagia, sehingga malemmaki napakalonto-lonto tauwe. Hadirin yang berbahagia. Oleh sebabnya itulah, apa keutamaan, ya, apa keutamaan untuk menuntut ilmu? Yang pertama, hadirin yang berbahagia, Allah akan mengangkat derajat kemuliaan orang-orang yang sering menuntut ilmu, mencari ilmu, memperdalam ilmu, terutama ilmu-ilmu agama. Hadirin yang berbahagia, makkeda Puang Allahu Ta'ala na Korangnge, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman di antara kalian dan orang-orang yang berilmu beberapa derajat. Hadirin yang berbahagia, Allah akan mengangkat derajat kita. Taitani gare, hadirin yang berbahagia. Orang-orang yang berilmu, engka paddissengenna, baik paddissengeng agama nennia paddissengeng umum, tentu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimuliakan oleh orang-orang di sekitar kita. Ya, dimuliakan. Bukankah orang yang berilmu yang ada pangkatnya, hadirin yang berbahagia, engka jama-jamanna, makessing jama-jamanna, tentu itu adalah dibarengi dengan ilmu pengetahuan. Dengan ilmu pengetahuan. Nah, de', misalnya ada pemerintah, ada pejabat, de' nulle maddeppe narekko to mabiasa mi de' gaga paddissengenna. Nappai labe matu melo labe pejabat, tapi makkeda, "Metauka, metauka maddeppe, de' gaga kasi paddissengekku." Tapi orang-orang yang dekat pasti tidak canggung dan tidak ragu narekko engka paddissengetta. Oleh karena apa? Siapa yang angkat? Yang angkat adalah Allah yang mengangkat derajat kita. Akan tetapi ingat, harus dibarengi dua, te paddissengeng nennia teppe, teppe nennia paddissengeng. Hadirin yang berbahagia. Nasaba magi narekko malamu paddissengenna tauwe, namadodo paddissengeng agamana, na de' gaga teppe'na, weddingngi napake ero paddissengengnge pakalonto-lonto tauwe, wedding nahipnotis tauwe, nale agaganna. Kenapa? Oleh karena tidak ada iman di dalam dirinya, di dalam hatinya. Paddissengengmi, paddissengeng linomi bawang, sehingga nakkegunakangngi jokka di hal-hal yang tidak diinginkan oleh ajaran agama kita. Ini yang pertama dan yang berbahagia, Allah akan mengangkat derajat kita, memuliakan kita sampai di hari kemudian. Ini yang pertama. Yang kedua, hadirin yang berbahagia, ya, sebagaimana perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, "Wa man salaka tariqan," ya, "wa man salaka tariqan yaltamisu bihi ilma." Hadirin yang berbahagia, iya-iyanna nanigi-nigi tau mallaleng jokka tuntu paddissengeng. Ini, makanya Nabitta, nigi-nigi tau mallaleng jokka sappa, tega monro engka halaka, tega engka majelis ilmu, makanya Nabitta, "Sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah." Iyanaritu ripalomongangngi ko ri Puang Allahu Ta'ala lalenna tama ri lalenna suruga. Aro. Narekko engka tau pada-pada idi, minimal narekko oroane, ya, di luar dari bulan suci Ramadan, minimal dia menuntut ilmu satu kali dalam satu minggu. Narekko engka oroane, ya, de'na tuntu paddissengeng, mengkalinga pangaja, tacceca siminggu, berarti de'na jokka majjuma. Ya, jokka majjuma. Yarega jokka si majjuma, mariolo tudang, sappa onro sanreseng, matinroi. De' nengkalinga pangaja, de' nakkalinga paddissengeng. Ini hadirin yang berbahagia. Ina nigi-nigi tau jokka, ya, jokka tuntu paddissengeng, insya Allah rilomongengngi ri Puang Allahu Ta'ala laleng-lalenna tama ri suruga. Oleh karena apa? Sininna akka-akka ajena, narekko mammotoro fale, narekko mangote fale, putaran-putaran bang itu, hadirin yang berbahagia, akan mendapat hasanah, kebaikan, dan didoakan oleh para malaikat. didoakan oleh para malaikat agar supaya semua kebutuhan hidupnya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang berbahagia, di situ adalah tariqan, maksudnya adalah jalan ada dua. Jalan yang pertama adalah, iyanaritu menuju jalan kaki, memang betul jalan kaki atau naik kendaraan ke tempat-tempat halaqah, ke tempat-tempat forum kajian-kajian ilmu, ilmu pengetahuan, yarega ilmu agama. Dan yang kedua, iyanaritu dikiaskan bahwa namo de' nasalai bolana, niyake apakah melalui dengan YouTube, melalui dengan televisi, ya, mendengarkan ceramah-ceramah dan mengkaji, membuka buku-buku di rumahnya, hadirin yang berbahagia, daripada ma-WA mi matteru, Instagram mi matteru, lebih baik, terutama di dalam bulan suci Ramadan ini, kita manfaatkan untuk mengkaji ilmu agama. Nasaba magi, panna-panna de', kacoe-coeki matu narekko makkasiwiakki. Ditete pakedo pajjello'na, sideppeta dipakedo toni. Pada diissengngi aga akkattana. Ditete pakedo mappake, dipakedo toni. Magi? Nasaba de' diissengngi aga. Nasaba kacoe-coemi asenna. Kenapa kita Islam? Karena kita dilahirkan dari rahim yang Islam. Nah, de' namelo massappa untuk mengkaji ajaran kita, hadirin yang berbahagia. Lalu kemudian yang ketiga, keutamaan menuntut ilmu adalah ilmu itu kekal sampai kemudian. Namo mateni, tette dilolongeng appalanna. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iza matal insanu inqata'a amaluhu illa min salasatin." Narekko mateni rupa tauwe, mappettuni amala'na, ya, mappettuni amala'na illa min salasatin, kecuali ada tiga. Yang pertama yang bisa didapat sampai namo mateni, sadaqatin jariyatin, passidekka mallari. Pada-padanna, hadirin yang berbahagia, narekko labai celengangnge, tacelle-cellengi, tatappangi. Imma gi 1.000 rupiah, 2.000, 5.000, itu adalah nanti insya Allah akan membantu kita di hari kemudian. Ja tapandangi 1.000 rupiah, mungkin karena 1.000 rupiah itu adalah keikhlasan, hadirin yang berbahagia. Maka dengan keikhlasan itu, insya Allah, al hasanatu bi asyri amsaliha. Ceddi deceng, narekko Puang Allah Ta'ala napalliccungekki sampai 10, wa ghairil hisab, nennia lettu de' nabilangekki, narekengekki Puang Allahu Ta'ala 1.000 rupiah, utamana lalenna uleng Ramalan, hadirin yang berbahagia. Yang kedua, ilmu yantafa'u bihi, orang yang mempunyai ilmu pengetahuan, nennia nakkegunangi, baik nakkegunangi ko di alena, nennia nakkegunang to lao ri padanna rupa tau. Ero paddissengengnge. Mateni matu, tetap, hadirin yang berbahagia. Terutama guru-guru mengaji, guru-guru sikola, narekko engka anak gurunna mappaguru si, amala mallari ero, hadirin berbahagia. Itu nyamanna narekko guru tauwe. Ya, narekko guru tauwe. Mateni matu, nangka anak gurunna mappaguru, iyaro anak gurunna engka sitemma mappaguru si, dan lain sebagainya. Tidak ada putus-putusnya, hadirin yang berbahagia. Au waladin shaliha, nennia to punnai anak masoleh, simata pegau deceng, nello doangengngi tau duae pajajianna, iyanaro amala kekal abadi, mateni nekia dilolongeng mompa appalanna, hadirin yang berbahagia. Secara kesimpulan, hadirin yang berbahagia, jangan pernah berhenti untuk menuntut ilmu. Ya, tatuntu ilmue minal mahdi ilal lahdi, mappammula ri anak-anakta, ri toja-tojatta, lettu di caluri'na kuburue. Magi tu makkeda caluri'na kuburue, mateni matu, ditiudiki kuburue, dibacangeng mompi talakin. Aga ero talakin, napaggurusuki paimeng, marekko engkai malaikae, pakkumu bacae, mappakkumu bacae. Mateni ro, ero nakka Nabitta, tuntui paddissengengnge, mappammula ri toja-tojammu, lettu ri caluri'na kuburue. Hadirin yang berbahagia. Jangan pernah bosan untuk menuntut ilmu, karena ilmu itu akan menjadi cahaya, baik cahaya dunia maupun cahaya nanti di hari kemudian. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.